Ureueng tuha-tuha hana geujok peran keu aneuk muda. Nyan kiban droe. Dan hana aneuk muda tinggai ureueng tuha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok lom geutanyoe lam acara nyang sangat luar biasa, yaitu acara Pidie Podcast, Haba Jroh Buet Jroh, podcastnya ureueng Pidie. Uroe nyoe suasana agak berbeda karena geutanyoe taundang narasumber, gurèe geutanyoe, ulama Aceh, nyoe kon dari Kabupaten Pidie, tapi dari Aceh Timu. Lôn biasa dan masyarakat Aceh ka biasa geulakab beliau dengan nama Abu Paya Pasi. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nyang phôn terima kasih lé Abu ka trok bak acara Pidie Podcast uroe nyoe. Alhamdulillah, mudah-mudahan. Abu, meunyoe thôn barô Hijriah, seuharôh jih kiban umat Islam memahami thôn barô Hijriah? Di antara laén, asal usul thôn Hijriah, saboh watèe sidroe sahabat Rasulullah, memang Abu Musa Al-Asy'ari, neukirém saboh surat lé Saidina Umar. Kemudian geubalah surat lé Abu Hasan Al-Asy'ari, terima kasih kepada Amirul Mukminin nyang ka neukirém surat kepada ulôn tuan, dan ka lôn laksana surat Amirul Mukminin nyang tiada bertanggal, dan peue nyang Amirul Mukminin ka ulôn laksanakan. Watèe meunan bak haba jawaban dari Abu Musa Al-Asy'ari, teukeujot Saidina Umar. Sindiran putra nyang maksud jih. Jadi, Saidina Umar langsung neumusyawarah kiban. Berarti geutanyoe Islam gohlom na thôn. Oh. Ya. Gohlom na tanggai, gohlom na buleuen, gohlom na thôn. Jadi, nyang meunan lam musyawarah nyan, Saidina Ali dan tokoh-tokoh sahabat toh tacok keu thôn Islam. Ladôm pendapat thôn lahé Rasulullah lah. Kheun Saidina Ali kureueng bermakna, gadoh kon kheun-kheun memang geumbira. Nyoe meunan thôn wafeuet Rasulullah, nyoe thôn wafeuet Rasulullah gadoh tapeugah haba meupi klik. Ya. Thôn geuangkat Rasulullah menjadi rasul. Gadoh tameuplueng-plueng. Meunyoe meunan toh nyang bermakna deungon thôn Hijriah taboh, nyang unggul Islam dan jipo Islam dalam seluruh dunia. Meunyoe meunan ngon sabab hijrah Rasulullah serta sahabat dari Makkah u Madinah, ngon nyan jipo Islam ban seluruh dunia. Kompak seuka keuh nyan sebagai thôn Hijriah. Meunyoe meunan geutanyoe, ngon sabab thôn barô nyoe, insya Allah bersemangat Islam nyoe akan jaya, nyang kon Islam akan lenyap. Insya Allah. Jadi berarti dengan geucok thôn Islam adalah thôn Hijriah, berarti nyoe adalah lambang dari kebangkitan Islam. Kebangkitan dan Islam, kejayaan akan kejayaan. Kejayaan Islam. Kiban, meunyoe ureueng inoe geutanyoe selama nyoe kan le memang umat Islam memperingati thôn barô Hijriah. Terima kasih. Di geutanyoe Islam nyoe mundur di masa awai dan maju di masa terakhir. Ya. Masa kekerasannya Namrud, tumbang Fir'aun, ubina awak Namrud, jeuet keu awak Nabiullah Ibrahim keu Islam. Ya. Ya. Tumbang Fir'aun, 10 Muharram, Asyura cit. Ya. Jadi kebangkitan Islam luar biasa. Meunan keuh jeuet sampai geukheun hijriah nyoe dari hijrah Rasulullah dari Makkah ke Madinah, ngon nyoe jipo Islam luar biasa. Neupeugah Nabi, Islam nyoe dua boh watèe seunang ulama agama. Ya, dua boh watée seunang ulôn lam agama. Nyang peurtama masa lôn, dua singoh ngon aneuëk lôn, pembela lôn, aneuëk lôn Imam Mahdi serta Nabi Isa. Ya, jadi, dumna keadilan di masa beliau, keadilan bumoe Islam nyoe lagée toh seupôt malam, kon Aceh mantong na malam. Ya. Bansaboh bumoe Islam malam, nyang keumudian keujayaan Islam luar biasa di atas, di masa mendatang. Ya. Maka jih kan aneuk-aneuk muda seharusnya harus lebih tampil ke depan, bangga dengan Islam. Iya, iya. Karena Islam nyoe agama han pudar, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam nyoe agama yang tinggi, agama Allah. Hana yang lebih tinggi daripada Islam. Thôn barô Hijriah, balée nyan buleuen pertama adalah buleuen Muharram. Memang meunyoe lôn hana teupeue lom peue makna Muharram, pakon nan Muharram, tapi peue keuh na ibadah-ibadah tertentu yang diutamakan watée buleuen Muharram? Nah, di antara laén Allah Taala neubantu nabi-nabi dan rasul-rasul le brôh bak 10 Muharram. Di antara laén, meurumpok Nabi Adam ngon Nabi Hawa 10 Muharram uroe Asyura. Ya. Geupeuék Nabiullah Idris u langét 10 Muharram uroe Asyura. Nabiullah Nuh 6 buleuen nyang tufan Nuh nyang hana ubé na bumoe mok mandum, jadi meudarat bak di Bukét Judi 10 Muharram uroe Asyura. Nabiullah Ibrahim lheueh jitôb lé Namrud, lah 10 Muharram uroe Asyura. Nabiullah Musa, karam Fir'aun uroe nyan, tumbang Fir'aun, 10 Muharram uroe Asyura. Dan le nabi-nabi dan hal-hal nyang laén lom keujadian 10 Muharram uroe Asyura. Jadi, seharusnya ibadah apa yang paling jauh? Nyoe keuh menurut keadaan. Menurut keadaan. Teuntée ban keadaan. Di tanyoe, jinoe teungoh bala Covid. Covid, nyan keuh leubeh-leubeh 10 Muharram uroe Asyura. Neupeugah lé Allah Taala hadis kursi, "Bala nyoe bak lôn." Ya. Bèk yue lakée pinah ureueng laén, yue meunan peureulèe keu bala lakée bak lôn, lôn pinah. Ya, berarti meunyoe teungoh keadaan lagèe nyoe, geutanyoe mandum teungoh dihantui oleh ancaman Covid, maka watèe 10 Muharram, pakat meudoa rata-rata meulasah. Meudoa rata-rata meulasah supaya geupeujiôh bala, geupeujiôh bala Covid nyoe. Ya, ya. Ya. Kiban meunyoe huköm puasa bak 10? Puasa Asyura nyang biasa. Saboh watèe Rasulullah meuteumeung awak Yahudi. Ipuasa, pakon ka puasa kah? Nabi kamoe, Nabiullah Musa geubantu lé Allah karam Fir'aun bak uroe nyan, maka kamoe meupuasa. Nyan nan keu Rasulullah meunyoe jih diangkat keu Yahudi nyang jih nyan, kamoe leubeh aula karena kamoe sama-sama muslim. Keujeuet sunat tapuasa 9 ngon 10, meunyoe rôh 10 mantong saban ngon Yahudi bunoe. Jadi di geutanyoe, Nabi neuyue bèk saban ngon jih, tamah siuroe 9 ngon 10. Dua uroe. Atau 10 ngon 11. Ya. Video podcast nyoe kan leubeh le untuk tasiarkan bak YouTube, nyang nonton kan memang le that aneuk muda. Ya, ya, ya. Mungkin terkait dengan tahun baru Hijriah, kemudian bulan Muharram, mungkin pesan-pesan khusus Abu keu aneuk muda? Insya Allah, neupeugah, "Al-himmatul rijal tasqutul jibal." Himmah pemuda nyoe dapat meruntuhkan gunung yang tinggi. Sampai Allah Taala geusindir tentang aneuk muda untuk merubahkan keadaan dari satu ke satu. Karena Allah Taala pernah disebut dalam Quran, pernah cerita aneuk muda, sidroe aneuk muda Nabiullah Ibrahim. Duna keuganasan Fir'aun, Namrud, dapat neurubah lé droeneuh. Jadi, meunyoe meunan Allah Taala geusindir perjuangan ureueng muda han sia-sia berhasil. Ya. Ya. Meunan cit, Rasulullah neukirém sidroe gubunur nanggroe Yaman, Muaz bin Jabal. Duna Muaz 17 thon jadi gubernur. Di tanyoe, nyan hana payah tamiké, 7 goe seumiké. Ya. Di tanyoe 17 thon, tagrôp-grôp tajalan. Kiban tabeulah nyan dong-dong tanyoe teungoh jameun maju. Igob 17 thon, geujeuet keu gubernur. Ya. 5 thon keunoe hai teupeuteubiet. Gubernur nyang Muaz bin Jabal, teungoh inoe payah pakai pemerintah. Ya. Ya. Soe maju untuk tanyoe taharap di kemajuan. Soe maju. Ya. Sidroe ureuëng geuangkat gobnyan umu aneuk muda menjadi gubernur 17 thon. Ya. Sidroe ureuëng tuha keuneuk baikot. Keuneuk baikot. Watée keuneuk baikot, padum umu gata geuangkat keu gubernur deh? Dum ya Rasulullah geukirém keu gubernur nanggroe Yaman, Muaz bin Jabal, 17 thon. Geuturot geupeuleueh meucoh-coh jeuet. Basa nyan pendidikan awai. Kiban tapeugah geutanyoe deungon keumajuan nyan. Nyan keuh tapeukira nyan di geutanyoe. Kiban cara beulagée nyan cit, meusti jih, supaya muhasabah meunoe tapeugét peningkatan, pendekatan dan sebagainya. Hubbul autan nisfu iman. Cinta tanah air si nisfu iman. Ya. Ya. Kiban cinta tanah air si nisfu iman. Geutanyoe nanggroe Aceh, nanggroe nyang beragama, beradab. Ya. Coba taki aneuk muda tanyoe beriman, beradab. Tahu toh ureuëng tuha, tahu ureuëng muda, beriman. Nyang peugadang beradab. Ya, geutanyoe makna beradab, saling hormat menghormat, taturi ureuëng tuha, taturi ureuëng muda, kesatuan kan nyan. Ya. Ya, jadi cinta tanah air si nisfu iman. Jadi, kiban cara geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng beragama dan beradab. Dan ureuëng menjaga bangsa, makna menjaga bangsa, geutanyoe kon ureuëng bebas-bebas, ureuëng bebas ka hana bangsa. Ya, hai ya. Meukawen hana nikah. Ya. Makanya aneuk muda yang pasti berarti modal ni memang harus peduli. Ya, ya kan? Ya, ya. Aneuk muda bèk lalè ngon urusan cit. Ya. Bèk lalè ngon urusan-urusan nyang jiôh ngon masyarakat. Jadi hana meuturi ureuëng lingka, hana nyoe, hana jih kan. Kamu hana buet? Ya, jih keureuga geutanyoe. Kemudian dia tanggung jawab, maka jih jameun lagèe Muaz bin Jabal berani geutunyok sebagai gubernur bak umu 17 thon. Ya, karena memang keilmuan, kemampuan, ya kan? Ya. Watèe Khalifah Saidina Umar, keu ureuëng Turki aneuk muda geupakè. Ya, cuma ureuëng muda carông seumiké. Tapi nyang ureuëng tuha carông peutimbangan. Nyan, jeuet seumiké ju, nyan peutimbangan bak Saidina Umar. Ya. Jadi, jeuet di Islam geupakè that aneuk muda. Ya. Dan jaya Islam sampai geuprang nyang geupeudong Islam. Ureuëng tuha meugeudong hai gitu. Teuntèe nyang tu'on darah dan aneuk muda. Ya. Jadi Allah Taala dalam Quran geusindir perjuangan yang berhasil, perjuangan aneuk muda. Ya. Tapi aneuk muda ya hana lalè. Ya, nyang keumulo nyang lalè. Baru dah. Makanya berarti Abu memang na tanggung jawab ureuëng tuha terhadap kiban tabina dan tadidik aneuk muda ni. Ya, ya. Iya, aneuk muda peue sijauh droe lôn aneuk muda. Cara IQ jih singkét teuga that-that, tapi peutimbangan jok bak ureuëng tuha. Ya. Peutimbangan teutap tajok bak ureuëng tuha. Ya. Peue nyang ka ék taseumiké, kiban ata lôn. Ya. Dan yang biasa diprotes lé aneuk muda lagèe nyoe, tuduhan jih bahwa ureuëng tuha-tuha hana geujok peran keu aneuk muda. Nyan kiban droe? Kan hana, aneuk muda tinggai ureuëng tuha. Jadi, nyang teupeue droe muda, tahu no. Ya. Sekali keunoe meuteumé ngon ureuëng tuha. Ya. Ya. Peunutoh tatanyong, ya. Ya. Aneuk muda nyoe memang harus tadidik beuna kemampuan, juga harus merebut peluang. Ya, ya. Jadi peluang nyang geujok lé ureuëng tuha nyoe kan cuma kan geujok mantong, harus merebut cit. Ya. Meunyoe aneuk muda hana kemampuan apa kan? Kiban? Nyan keuh faedah persatuan. Ya. Lam persatuan nyoe, Mandum na ahli, masing-masing na ahli. Berarti nyang ngon persatuan ngon keuh berhasil. Asai ka tatem peugöt persatuan dan arahan talakée bak ureuëng tuha, kiban peue nyang tapeubuat, peue nyang leubeh manfaat, insya Allah. Terakhir Abu, mungkin bunoe peusan keu aneuk muda, mungkin na peusan keu banmandum ureuëng Aceh. Memang nyang haba lôn peugah nyoe, kon keu ureuëng Aceh, seluruh umat Islam meunan. Nyang cerita masa jadi cerita Nabiullah Ibrahim bunoe. Kon nyoe Al-Quran, kon nyoe ureuëng beriman. Cerita antara Saidina Umar ngon aneuk muda, kon nyoe ureuëng Islam. Ya. Cerita Rasulullah ngon Muaz bin Jabal, aneuk muda. Baik, terima kasih Abu. Insya Allah. Nyoe Abu ka trok teuka bak acara geutanyoe, maka nyoe untuk supaya leubeh beureukat acara Pidie Podcast Abu. Maka uroe nyoe hana lagée biasa, maka tatôb, talakée keu Abu untuk tatôb acara uroe nyoe dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma stajib du'ana wasyfi mardana warham amwatana. Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radin 'anna. Wa la taj'al musibatana fi dinina wa dunyana wa la taj'alid dunya akbara hammina. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amin. Walhamdulillahirabbil alamin. Rakan lôn, sampai 'oh noe bincang-bincang geutanyoe sekaligus tausiah dan mauizah hasanah ka lheueh geusampaikan lé gurée geutanyoe, ulama Aceh, Abu Paya Pasi. Pidie Podcast, haba jroh buet jroh, podcast nyang ureuëng Pidie. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.